Ministru Transporte Komunikasaun husu públiku atu haree dokumentu planu mestre no mós estudu viabilidade ba aeroportu Comoro nian antes halo krítika. Iha loron 20 fulan ne'e, governu hamutuk ho parseiru sira no mós empreza ne'ebé atu ezekuta projetu ne'e lansa ona fatuk dahuluk ba konstrusaun no espansaun aeroportu internasionál Nicolau Lobato, Comoro, Dili. Maibé dezeñu konstrusaun aeroportu ne'e hetan krítika maka'as husi públiku, tanba konsidera iha dezeñu laran lokalizasaun tore kontrolu ladún di'ak, la iha fatin ba jenerál aviasaun, terminál ki'ik ne'ebé labele akumula pasajeiru ho volume boot, la iha fatin ba asesu bombeirus rápidu, exit taxiway no apron ida de'it, nune'e sei hamosu tráfegu. Ho krítiku hirak ne'e, Ministru Transporte no Komunikasaun Miguel Manetelu klarifika, sasán hirak ne'ebé sai preokupasaun públiku inklina hotu iha planu mestre no mós estudu viabilidade, tanba ne'e governante ne'e husu públiku atu buka informasaun loloos antes halo krítika. Nia rasik la asesu ba be dokumentu rua ne'ebé ohin ha'u temi. Planu mestre ho estudu viabilidade ne'e. Ne'ebé sasán sira ne'ebé nia ko'alia ne'e, ne'e, iha hela be dokumentu ne'e. Agora, ema labele bá haree de'it ida be minutu 6 ne'ebé ita aprezenta ne'e, depois sira iha uma de'it, haree liu de'it buat ruma de'it, oh, estasaun mina la iha. Hai. Ne'e la loos. Vídeo ne'e ha'u sei haruka ba TVTL, ba Tatoli, ou fatin ba, loke haree, buat ne'e ema hakerek kedan. Fatin ida-ne'e, fatin ida, fatin ne'e. Ne'e ema bolu planu mestre ne'e kan hatudu tiha sasán ne'e. Masa ita halo aeroportu ida, estasaun mina la iha. Ne'ebé, ha'u apresia, só ke se nia matenek na'in sira-ne'e haree tiha dokumentu ida be ha'u hatete dehan planu mestre ho estudu viabilidade. Sasán ne'e la iha ne'ebá maka sira halo krítika ne'e ha'u bele. Ne'ebé balu dehan tore. Ita haree, mas tore, lokalizasaun tore ho asesu sira ba bombeiru, ha'u haree mós Facebook balu dehan, oh, ahi han aviaun karik kareta mós ne'ebé. Ida ne'ebé la tama ba kontratu ne'e, ne'e la mosu iha dezeñu. Buat balu kan governu mak halo, aban-bainrua ita mak halo. Mas estudu viabilidade ne'e, bom, timoroan mós matenek barak. Mas estudu viabilidade ne'ebé maka governu anteriór ita aprova, lori avansa ba halo kontratu 29 de maio ne'e, ne'e governu anteriór aprova, tanba rekoñese estudu viabilidade ne'e, ne'ebé planu, konseitu ne'ebé ita aprezenta ne'e, la sees husi rezultadu estudu viabilidade. Ne'ebé problema ne'e ne'ebé. Governante ne'e mós informa konstrusaun no espansaun aeroportu ne'e ba faze datoluk nian, no iha futuru sei kontinua halo tan espansaun, tanba ne'e sei alarga tan terminál no exit taxiway, no apron sei halo ba rua iha faze tuirmai. Tuir planu mestre ho estudu viabilidade ne'e, konstrusaun aeroportu ne'e ba faze tolu. Primeira faze mak ita estende ona ba 2100. Segunda faze, ita la hatene bainhira, ba 2500. Terseira faze sei ba 3000. Só ke ba ha'u, ha'u haree katak ita-nia be tasi ho buat sira atu ba 3000 ne'e ha'u haree. Mas bom, ha'u hakarak hatete ba públiku katak ida-ne'e primeira faze konstrusaun tuir estudu viabilidade ho planu mestre ne'e. Be agora to'o ba 2054 másimu tuir dadus ne'e. Pasajeirus ne'e 1.200.000. Ne'e iha 2054. La'ós agora, 2054. Ita presiza terminál ida boot nusá. Ema la haree fali ba kustu ba operasaun sira-ne'e. Ita halo buat ida ke ema tama mai, ema uitoan de'it ema tama mai, ita, bom, hanoin ba, ne'ebá mak rekomendasaun iha planu mestre ne'e, dehan konstrusaun ba faze tolu ne'e, primeira faze maka 2100, alarga ne'e, pista ba 2100, e depois segunda faze ba 2500, terseira faze ba 3000. Kuandu alarga ona sasán sira-ne'e, signifika terminál mós halo boot. Tuir estimasaun husi governu, konstrusaun no espansaun aeroportu Comoro ne'e sei gasta osan millaun 200, no obra ne'e sei finaliza iha mandatu nonu governu nian. Fundus ba projetu ne'e apoia husi parseiru internasionál sira, hanesan governu Japaun liuhusi JICA, ADB, governu Austrália, no mós governu Timor-Leste. Agostinho da Costa, Adérito Ximenes, GMN.